عندنا le pré-agrément، le partenaire دخل دراهم في الجزائر، هم في ال CPA دراهم تاعو، l'usine راه واجد في سعيده. سوزوكي c'est pour bientôt، on a eu le pré-agrément، donc رانا نجيبو في l'équipement بربي ان شاء الله le 1er mai ولا خرجوا la première voiture. C'est une voiture qui dépasse pas les 1 مليون 200 mille de toute façon تاع سوزوكي. في تيارت عندنا اليوم في تيارت عندنا 1100 ouvriers في تيارت، les ingénieurs، les techniciens، tout. في تيارت في هونداي، في سوزوكي on va démarrer واحد 300 personnes في ال démarrage. Déjà انا باعثين une équipe باش دير la formation في ال Japon.